Pamiarsa, kahanan pariwisata Bali ring galah pungkuran sayan kawrati. Prakanti pantaraning baga pariwisata miwah aparat kepolisian patut katincapang antuk ngemit katreptian kahanan Bali. Sakadi kauningin, kahanan Kamtibmas dahat mawesana majeng baga pariwisata ring Bali, napi malih dinamika politik rauhe mangkin sane mawasana ring akehnyane tamiu sane migrasi ka Bali, indike inucap kabaosang olih PLH Kasubdit 3 Ditintelkam Polda Bali AKP I Nengah Murdaya. Dane ngwewehin, Polda Bali sampun medalang sistem pendataan orang asing berbasis web, inggih punika Cakrawasi utawi Cakra Pengawasan Orang Asing. Website inucap kaanggen Polda Bali antuk pendataan real time terpusat sane kaaptiang sida nyayubin samian akomodasi. Ketua IHGMA DPD Bali, Komang Artana dahat nyokong kasumakenan Polda Bali antuk ngemit Kamtibmas ring Pulo Bali, ring suang-suang hotel ring Bali, mangdane mastikayang pangrauh tamiu sane rauh sampun madaftar. Pendataan kamargiang nglintangin platform APOA Imigrasi saha Cakrawasi sane sampun kasobiahang inucap. 280 member di Bali sangat mendukung komitmen daripada seluruh sektor, terutama mendukung kepolisian dalam hal untuk Kamtibmas di Bali. Kami di hotel tentunya sebagai, apa namanya, sebagai pucuk pimpinan yang ada di hotel-hotel di Bali, memastikan semua orang asing yang datang ke Bali adalah terdaftar. Kami melakukan pendaftaran melalui APOA dan juga Cakrawasi yang sudah disosialisasikan saat ini, dan kami sangat senang dengan apa yang sudah diinisiasi oleh pihak kepolisian dalam hal ini. Ini akan sangat berarti buat pariwisata Bali ke depan, langkah yang sangat-sangat brilian buat menurut kami, dan ini adalah satu langkah yang harus juga menjadi satu contoh ke depan untuk di mana pun yang ada di Bali. Jadi komitmen kami adalah bagaimana menjaga kondusivitas di Bali dari kami para GM untuk Bali tercinta. Lianan punika, indik kunjungan wisatawan mancanegara kantos panguntat warsane mangkin kauningin sayan nincap, tur katarkayang pacang munggah ring 7 kantos 8 wisman, nanging kahanan inucap nenten anut adung sareng kahanan sawatara hotel ring Bali sane kakantenang sepi, napi malih sayan akehnyane tamiu sane maparilaksana corah salami ring Bali. Pikobet inucap dados uratian Polda Bali antuk ngemit katreptian nyanggra warsa anyar 2026. Ekayana, Bali TV.